Hola, ¿qué tal? ¿Cómo les va? Bienvenidos, animales y mascotas. El gusto, el placer de saludarlos. El saludo grande a toda la provincia de La Pampa. Como verán, estamos ubicados en el Museo de Ciencias Naturales. Hasta aquí hemos venido. En un ratito vamos a estar charlando con el director de este espacio. Nos va a dar algún detalle del trabajo que se está realizando, del trabajo que ya ha finalizado y de las tareas que se van a seguir realizando para dejar a este museo de la mejor manera. Seguramente ustedes hoy van a observar que tenemos un programa con mucho contenido técnico. Hemos conocido el trabajo de la mesa de zoonosis de la provincia de La Pampa. Hay diferentes áreas que están trabajando, nos van a contar en detalle cuáles son las temáticas que aborda este espacio. Pero también hemos dialogado con Federico Bruno, funcionario del Ministerio de la Producción de la provincia de La Pampa. Con él estuvimos abordando la temática de los animales silvestres que están en cautiverio y también nos dio algunos consejos, algunos detalles de cuáles sí y cuáles no podemos tener en casa. Pero lo decíamos, estamos en el Museo de Ciencias Naturales y dialogamos con su director, con Marcos Cenizo. En realidad estamos en las primeras etapas. Esto va a llevarnos más de 3 años, renovar íntegramente todo lo que es el concepto del museo. O sea, es completo, es integral. No solo la iluminación, sino la estética de las muestras, la renovación de las vitrinas, los contenidos, el relato museológico lo estamos cambiando completamente y lo estamos integrando en una misma, que tenga un mismo sentido, ¿no? Bueno, ¿qué cosas nuevas se encuentra la gente? ¿Con qué se encuentra cuando entra después de mucho tiempo al Museo de Ciencias? No, primero que nada, integrado visualmente en una misma estética, una misma iluminación, que eso es importante. Y bueno, muy de a poco vamos cambiando los contenidos de las vitrinas, integrándolo también con las otras tareas que hace el museo. No nos olvidemos que un museo, la parte de exposición, la parte de visita, es aproximadamente un 30% de lo que demanda la dinámica del museo. Nosotros tenemos colecciones, tenemos programas de conservación, programas de investigación y demás que insumen mucho tiempo. Todo eso que se genera en ese área científica lo trasladamos a la parte de visita, a las exhibiciones. Y bueno, lo más novedoso, además de estar cambiando las exposiciones, ahora en 15 días terminamos la sala de mamíferos pampeanos, que es la primera que se renueva íntegramente. Pero otra cosa interesante es que a partir de mayo ya tenemos disponible por primera vez en el museo un servicio de guías. Ese servicio de guía está coordinado por Daniela Acevedo, que es una guardaparque de acá, es nacida en Misiones, pero hace muchos años que está viviendo acá en La Pampa, y un especialista en educación ambiental. Y además hay 3 pasantes rentados de la Facultad de Ciencias Exactas y Naturales. Entonces con eso buscamos un poco que las visitas sean guiadas por gente, por chicos, por jóvenes que tienen una formación específica en las áreas en las que tiene injerencia el museo. Bueno, esto viene a enriquecer un poco también esas visitas que históricamente hacen las escuelas, los colegios, que seguramente antes eran acompañados a lo mejor por personas que, si bien tenían alguna formación, no la formación específica, y tal vez se perdía el verdadero contenido que necesitaba el alumno para hacer la recorrida. Sí, exactamente. Antes también había docentes, pero bueno, hubo un cambio en la nueva gestión donde se sacó a las docentes del ámbito del museo, se puso gente específicamente formada en ciencias naturales. Y bueno, estos chicos también estamos capacitándolos en lo que es extensión y educación, en materia de talleres. La idea es no solo hacer visitas, sino también generar programas educativos que tengan que ver con las líneas de investigación y las líneas, los proyectos que tienen que ver con la conservación de la vida silvestre de La Pampa, que son específicas. O sea, hay una coordinación entre los contenidos que genera el museo y lo que se comunica a la gente. Bueno, ¿qué cantidad de piezas tenemos acá? Y las colecciones del museo aproximadamente hoy tienen unas 18.000 piezas, 18.000 ejemplares, de los cuales más del 70% son insectos. O sea, la colección entomológica, que es la colección más grande que tiene el museo, fue reunida entre los años 40 y 60 por Reinaldo Aravena, que fue fue el segundo director que tuvo el museo. Esa colección es muy importante,
pero bueno, la cuestión, digamos, la diversidad de insectos es muy grande, entonces conlleva un tiempo considerable determinar de qué especímenes son, montarlos, conservarlos. Bueno, en eso estábamos también. Esa es otra área donde nos colaboran con nosotros chicos ad honorem, algunos jóvenes, estudiantes de la facultad, y en otros casos ya graduados o naturalistas muy importantes. Bueno, contanos un poquito la historia de ese mural. El mural, bueno, sí. Yo lo digo porque seguramente mucha gente cuando venga y lo visite se va a llevar una impresión tremenda, se va a impactar cuando lo ve. A mí me pasó eso. Sí, bueno, el mural es muy lindo por dos sentidos. Vos viste recién que hay pintado un guanaco. No teníamos ningún ejemplar de guanaco en el museo y nos parecía importante porque el guanaco es uno de los animales característicos de La Pampa y está en serio de retroceso. Hay muy pocas poblaciones de guanacos en La Pampa, están cada vez retrocediendo más. Y el otro que todavía no viste es el yaguareté. Es el yaguareté, el gran predador de América del Sur, que estaba presente en La Pampa. Los últimos yaguaretés se exterminaron en los años, en la década del 20. El último murió en la zona de los Bañados del Atuel, lo mataron. Pero es un animal muy especial. Es el gran rey del bosque pampeano y bueno, lo hemos no solo se ha extinguido en La Pampa, sino que lo hemos olvidado, lo hemos sacado de nuestra concepción cultural. Y bueno, y esos murales fueron pintados por Pablo Núñez, que es un muchacho que por suerte pudimos captar para el museo, está trabajando con nosotros, gracias al apoyo de la Fundación, que él cobra una beca, es beneficiado por una beca de la Fundación Banco de La Pampa. Y bueno, empezó a trabajar con nosotros, él se está capacitando en lo que es la ilustración científica en un ámbito de museológico, ¿no? Y bueno, ese es el primer mural que él pinta y bueno, cuando visiten el museo se van a dar cuenta que gran artista. Es de Buenos Aires, vino hace 4 meses que está en La Pampa y bueno, por suerte lo pudimos reconocer su talento enseguida y bueno, lo tenemos acá trabajando con nosotros. Marco, te queremos agradecer y ojalá que la gente entienda el verdadero sentido de venir a un museo y que sea una salida en familia real. Sí. Si no vienen, los vamos a ir a buscar. Es la intención del museo, no solo estar dentro de las paredes de este edificio, sino un museo más activo, más dinámico y trabajando por fuera, en la comunidad. Así que si no vienen, nos vamos a ir a buscar. Marco, muchas gracias. No hay por qué. Bueno, nosotros por supuesto nos vamos a quedar aquí en un ratito, como lo anunciamos al comienzo del programa, vamos a estar charlando con Federico Bruno, otro de los funcionarios del gobierno provincial. Ya hemos presentado la temática, así que en un ratito vamos a abordarla y a detallarla de la mejor manera. Hacemos la pausa, a la vuelta seguimos con más Animales y Mascotas. Abrimos este segundo bloque, seguimos ubicados aquí en el Museo de Ciencias Naturales. Vamos a escuchar la palabra de funcionarios de la Dirección de Recursos Naturales, dependiente del Ministerio de la Producción de la provincia de La Pampa. Ellos nos van a comentar sobre la legislación, la normativa, sobre las aves silvestres que están en cautiverio. Dentro de lo que es la fauna silvestre y las aves silvestres de la provincia, no hay ninguna que se pueda tener en cautiverio. Lo que se puede tener son los animales y las aves que fueron criadas con ese fin. Por ejemplo, los canarios, las cotorritas australianas, los manones, los calafates, que son especies que no son nativas de la provincia y que fueron criadas exclusivamente para tenerla en cautiverio. Bien, es un ave que está preparada para vivir de esa manera. Exactamente, ya hace muchos años que se las tiene en cautividad y se las cría exclusivamente como mascota, como es el caso de los canarios, que hasta hay concursos de canaricultura y demás. Bueno, pero están las otras que seguramente aparecen de una manera que no es la correcta y que obviamente ustedes como autoridad de aplicación hacen multa, hacen allanamientos. ¿Cómo es todo ese mecanismo que ustedes realizan? Claro,
La ley provincial lo que dice es que no hay ninguna especie de las aves nativas que puede estar en cautiverio. Tampoco se puede comercializar, obviamente. Y bueno, sí, lo que se hace es un trabajo conjunto con la policía de la provincia, en donde, bueno, mediante denuncias que va haciendo la gente o mediante investigaciones que realiza la policía o la dirección, vamos encontrando estas personas que ilegalmente se dedican a la comercialización de fauna silvestre. Tengamos en cuenta que es el tercer comercio a nivel mundial. Y bueno, de ahí se realizan las investigaciones, se realizan allanamientos en algunos casos, o si son lugares públicos en donde la dirección puede accionar directamente sin la intervención de un fiscal o de un juez que dé una orden de allanamiento. Hacemos las actuaciones correspondientes con una multa a la ley provincial y se secuestra todo lo que es los ejemplares vivos y todo lo que tenga que ver con las herramientas para atrapar esas pega, tramperas, redes, todo eso se decomisa todo. Bien, ¿qué se hace con todo ese material? Lo que es el material de decomiso, que en los casos de tramperas y jaulas, bien se hace una destrucción masiva una vez que están decomisados, o bueno, en este último tiempo le hicimos una donación al Museo de Ciencias Naturales, con los que también trabajamos mucho en conjunto, que ahora te paso a explicar sobre qué, para hacer una intervención artística con esas jaulas y tramperas, bueno, reaccionando con respecto a lo que es la comercialización ilegal de fauna. Bien. Hablabas recién de una actividad comercial ilegal en el mundo. En La Pampa también han crecido las denuncias, la actuación de ustedes. ¿Cómo son los números en función de eso? Sí, el año pasado, por ejemplo, pudimos rescatar del comercio y de la tenencia ilegal más de 1000 ejemplares de aves. Igual consideramos que va en decrecimiento esto, porque primero por una cuestión de que se ha hecho público, hay más conocimiento de las especies que se pueden y que no se pueden tener, y bueno, sí, el accionar y la difusión que se está dando del programa de rescate de especies. De la cuestión legal hay que saber que no se puede tener ninguna mascota silvestre en general. No solamente en lo que respecta a aves, sino también, bueno, pumas, que por ahí es una costumbre en nuestra provincia, encontrar un puma, un gato montés chiquito, porque es chiquito, lo traigo a mi casa, lo cuido para que no se muera, y termina después, cuando ese animal crece, siendo un problema en la familia, porque por supuesto no es fácil mantener un animal de estos que es silvestre, que es salvaje, que por ahí se vuelve agresivo. Tampoco está bien realizarle ningún tipo de operación, ningún tipo de mutilación para poder tenerlo en casa, porque no está bien. Son animales silvestres, son animales que tienen que estar en la naturaleza, y si por alguna circunstancia ese animal quedó solo, bueno, él sabrá, porque sus padres muertos, lo que sea, él sabrá cómo defenderse, cómo salir de esa situación, y para eso está preparado naturalmente. Con respecto a las aves, es un problema importante el tráfico de aves en nuestra provincia, porque bueno, además culturalmente en nuestra provincia siempre fue, digamos, bonito tener en el patio de la casa un cardenal, un picahueso, es una costumbre, una tradición, nos está prohibido, si bien estamos acostumbrados a verlo, está prohibido, y tenemos que entender que no se puede tenerlo ni 1, ni 2, ni 50, no se puede. Con esto estamos contribuyendo. Si nosotros dejamos de comprar esos animales que están en cautiverio y que es costumbre tenerlo, aunque sea uno, dejamos de comprar uno, bueno, estamos aportando a la conservación de esa especie, de esa ave, porque estamos cortando el circuito de comercialización. Las multas son muy severas en estos casos, son de 10, 15 mil pesos en adelante.
porque son especies que están en una categoría de conservación, en muchos casos amenazadas, vulnerables. Eso significa que están al borde de la extinción, en algunos casos ya en categoría de extinción. Entonces, las multas, cuando la especie está en una situación más grave de conservación, la multa es más cara, porque por supuesto el daño a la naturaleza es mucho más grave. Bueno, ¿dónde reciben las denuncias? ¿En la propia dirección? ¿En la policía? ¿Dónde debe dirigirse aquel ciudadano que observa alguna situación de estas características? Nosotros las denuncias las recibimos por mail, las recibimos telefónicamente, no necesariamente tienen que ser personales, ni tampoco la persona que va a denunciar tiene que decir su nombre, simplemente con que nos den los datos de donde observó esta situación, nosotros podemos llegar a actuar. Quiero aclarar que para nosotros siempre es mucho más importante una situación de tráfico, o sea, de una persona que tiene una cantidad de individuos importante, que si tiene un cardenal o un picahueso o dos. Nosotros siempre apuntamos a cortar el tráfico, la comercialización de estas especies, porque además hemos detectado casos donde estos bichos se van a otras provincias, recorren a lo mejor todo el país y se comercializan en el norte o en el sur de nuestro país. Y bueno, ahí es lo que apuntamos, ¿no? al gran comercio. Bien, ahí estaba el testimonio de los funcionarios del Ministerio de la Producción, dejando bien claro cuál es la legislación a la hora de tener aves silvestres en nuestras viviendas. Vamos a hacer la pausa, aparecen nuestras vías de comunicación, aparece nuestro teléfono al cual te podés comunicar con la producción a lo largo de la semana y también la dirección de nuestra fanpage. Hacemos la pausa, enseguida volvemos con más animales y mascotas. Abrimos este tercer y último bloque, lo decíamos al comienzo del programa, que íbamos a conocer el trabajo que realiza la Mesa Provincial de Zoonosis, las enfermedades vinculadas a los animales que ellos abordan y que día a día intentan buscarle una solución. Vamos a escuchar a los integrantes, son muchas áreas que la integran y a partir de ahora empezamos a conocer el trabajo que ellos llevan adelante. La Mesa Interinstitucional Provincial está conformada por el Colegio Médico Veterinario de la provincia de La Pampa, SENASA, el Ministerio de la Producción, la Dirección de Epidemiología por parte del Ministerio de Salud y INTA. Todas son instituciones que trabajan principalmente en la prevención de las enfermedades que se transmiten de los animales al hombre o a través de alimentos. Comenzó a reunirse esta mesa ya hace varios años, por ahí por el 2009, porque hubo un brote de triquinosis, un brote donde significa que hay varias personas enfermas de triquinosis. Entonces ahí se comenzó a hablar de que las enfermedades estas que se transmiten a través de los animales a las personas había que abordarlas de una manera más integral y no solamente desde salud, ya que había que comenzar con la prevención de las enfermedades desde un inicio, que es desde el animal. O sea, cuidando la sanidad de los animales vamos a evitar que las personas se enfermen. Por eso es que se comenzó con triquinosis, pero también se abordó hidatidosis desde la mesa, síndrome urémico hemolítico, varios tipos de este tipo de enfermedades. ¿Y dio resultados? Sí, y muy buenos resultados, porque así es como se creó el programa provincial de triquinosis, que no existía, y se plantearon distintos objetivos, dentro de los cuales fue la creación o la apertura de laboratorios de digestión enzimática en la provincia, que se contaba con 2 localidades que hacían digestión enzimática, y en la actualidad se cuenta con 35 laboratorios. 35 laboratorios en diferentes localidades de la provincia. Y lo más importante es que a partir de ese momento, si bien hubo animales positivos, cerdos positivos a triquinosis, se detectaron, no hubo más personas de la provincia que hayan enfermado de triquinosis.
Desde el punto de vista institucional, nosotros creemos que es una responsabilidad ineludible del médico veterinario estar presente y dar respuesta un poco, en parte, al compromiso social que tiene la profesión. Obviamente que en este afán de tratar de prevenir de que se transmitan las enfermedades de los animales hacia el ser humano, tenemos un rol preponderante, ¿no? Porque justamente actuamos en ese punto, en evitar de que las enfermedades se transmitan al ser humano. Después, como que una vez que está en el ser humano, actúa un poco más el Ministerio de Salud tratando de paliar los problemas, y como dijo Noelia, un poco arrancamos con este tema de la triquinosis, pero hemos avanzado en un montón de otro tipo de enfermedades que están relacionadas principalmente con la tenencia responsable, no solamente de mascota, que es lo cotidiano que tenemos hoy en nuestras casas o en nuestro ambiente, sino además de otro tipo de animales, ¿no? La relación del ser humano con el animal es cada día más estrecha y bueno, eso también lleva asociado esta transmisión de estas enfermedades. Además van apareciendo nuevas enfermedades porque el cambio climático se viene produciendo y en La Pampa lo estamos sufriendo en carne propia, hace que otros transmisores o precursores de otros vectores de otras enfermedades que no estaban en La Pampa hoy estén. Y que realmente nos da una señal de alarma, ¿no? Si bien hoy las urgencias de la sociedad del momento por ahí te hacen relativizar todas estas cuestiones, cuando empiezan a padecer los problemas, es como que nos da una señal de alerta, sensibiliza a la población y se puede trabajar un poco mejor, ¿no? Esto surgió, como decían acá los compañeros, hace un par de años. El SENASA tuvo un cambio rotundo de rumbo puertas afuera. Siempre cuando se habló de SENASA, siempre se mencionó aftosa, vacunación, emisión de tránsito electrónico, documentos para tránsito de animales vivos. Hoy el SENASA tiene una misión y una visión hacia puertas afuera, en la cual está interviniendo con distintos responsables y médicos veterinarios, que la verdad que tienen un ímpetu muy importante en cuanto a lo que es la evaluación de los sistemas que estamos implementando. En primera instancia, lo más firme y lo importante a resaltar son los recursos humanos. Hoy el SENASA tiene mucha gente capacitada, hace mucho hincapié en la formación de la gente y esto se puede volcar a la ciudadanía. A través de este espacio, a través de otras instituciones, pudimos lograr, un poco redundando las circunstancias, hablando de lo que es el síndrome urémico. Usted imagínense que SENASA hace grandes controles en el cuidado del producto, lo que pasa que evalúa todo lo que es el tránsito federal y todos los establecimientos que son elaboradores de faena y demás, siempre en el ámbito de SENASA. Y dijimos que a lo largo de la cadena agroalimentaria es mucho más que solamente lo de SENASA y llegar hasta ahí. Entonces estos ámbitos te obligan a llegar a lo largo de la mesa del consumidor, o sea, del plato al campo, del campo al plato, a lo largo de toda la cadena. Y como veterinario tenemos un rol preponderante en esta ciudadanía, donde uno como veterinario todos los días hace un post de una mejora, trata de poder volcar los conocimientos, tratar de no solamente de esta mesa, sino participar en otras cuestiones que pueden ser de dar charlas a comedores escolares. Hemos participado con colegios de distinta índole, primarios, secundarios, en manipulación de alimentos. Bueno, y esto a nosotros nos ha llevado a posicionarnos. Hoy, gracias a Dios, nos suenan los teléfonos en mesa de entrada, pidiendo información, pidiendo personal idóneo a que dé charlas de asistencia técnica, de capacitación, y para nosotros un orgullo. La verdad que como funcionario público, más que desear en pos de una mejora, y ahí estamos. Y en función de eso, obviamente, uno no participa solo como SENASA. Esta es una mesa de zoonosis, es una mesa donde hay 4 o 5 instituciones, y de las instituciones sacamos un marco donde todos colaboramos, es totalmente participativo, es para crecer como médicos veterinarios y afines, y bueno, en pos de la salud pública y la ciudadanía. Punto final para el programa de hoy, programa que lo hemos realizado en su totalidad desde aquí, desde el Museo de Ciencias Naturales de la provincia de La Pampa, un lugar
que está siendo refaccionado, remodelado, que cada día se lo ve mucho más lindo y que vale la pena que ustedes que están allí en su casa vengan a visitarlo, vengan a conocerlo. Nos despedimos, en 7 días volvemos como siempre aquí en la pantalla de Canal 3, en la pantalla de la televisión pública.